Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ saylavlarına Yedinaya Rossiya firqasından namzetleriniñ seçilmesi boyunca evelden rey berüv başlandı. Qırımlılar firqanı küzden kim temsil etecegini belgileycekler. Böyle usul rey berüv noqtalarını ziyaret etmeden saylamağa imkân bere. Güzel Mambetova devam ete. Rey berdim. Rey berüv bir qaç daqqada keçe. Saylav bülleteninde Qırımnı Devlet Dumasında temsil etmege istegenlerniñ cedveli tizilgen. Kendi namziyetiñizni onlayn şekilinde saylamağa mümkün. Andrey Belozertsev öz sesini birden bir qaç namzetke berdi. Namzetlerniñ çoqusına rey berdim. Bu yaş gvardeyets balalardır. Ondan da başqa, bir qısım namzetlerniñ faaliyetinen men endi tanışım, işlerini körem. Bu adamlar cumhuriyetimizni temsil etmege lâyıqlar. Praymeriz saylavlardan ögüne mebus olmağa istegen namzetlerge qıymet kesmek içün unikal imkânıdır. Saylav iştirakçileriniñ şahsiy malümatı ve rey berüvniñ gizliligi maksimal şekilde temin etilgen. Sistema çoq qatlı teşkerüvlerden keçkendir. Evelden rey berüv 30 mayısqa qadar devam etecek. Aynı bu künü saylav noqtaları da açılacaq ve vatandaşlar alışqan, yani oflayn şekilde de rey berip olacaqlar. Bizde rey berüvniñ qarşılıq şekili qullanıla, yani em elektron, em oflayn. Olar ekisi de evelden rey berüv qanunınıñ talaplarına uya. Cedvel boyunca tizilgen bülletenlerde 32 namzet kösterilecek. Bu tek fırqa azaları degil, olarnıñ arasında em çeşit zenaat, em farqlı din temsilcileri de bar. Evelden rey berüvniñ neticeleri iyün ayınıñ başında çekilecek. Güzel Mambetova ve Vitaliy Golubev, Millet içün. Umumiy rejim koloniyasında doquz yıl böyle cezanı prokuror Ukraina Yuqarı Radasınıñ sabıq mebusı Refat Çubarovğa talap etti. Onı 2014 senesi 26 fevral künü Qırımda olıp keçken qalabalıqlarnıñ teşkilinde qabaatlaylar. Hatırlatam, tahqiqatnıñ malümatına köre, yedi yıl evelsi Çubarovnıñ emiri boyunca cumhuriyetniñ parlamenti ögünde provokatsiyalar olıp keçken. Olarnıñ neticesinde eki adam elâk oldı, sekseni yaralandı. Qırım Rusiyenen birleşken soñ Refat Çubarov yarımadanı terk etti ve şimdi Ukrainada buluna. 2019 senesine qadar o Yuqarı Radanıñ mebusı edi, oña qarşı açılğan cinaiy iş Qırımnıñ Yuqarı mahkemesinde ğıyabiy şekilde baqıla. Mahkemege ükümi iyünniñ birinde ilân etilecek. Hamır basmaq içün yañı tehnologiya ve iç toldurman çeşiti mahsulatlar balaban teşkilâtından birisi bugün nasıl yaşay? Rusiyeniñ Devlet Duma mebusı ve Yedinaya Rossiya firqasınıñ evelden rey berüv iştirakçileri Mihail Şeremet qıymet kesti. Tatyana Vitrenko hamırlı bölüştirilgen alet başında çalışa. Onıñ 24 yıl stajı bar. Qadın er bir işni tez yapa. Em hamarnıñ ağırlığını çekmege, em yapqan işini añlatmağa yetiştire. Mında şimdi basılğan hamır hünige yollanıla. Bölgen aletke keçe, keseçiklerge ayırıla, ağırlığı tartıla, şekil berile ve qalıplarğa taşlanıla. Zavodda eki biñden ziyade adam çalışa. Yağlı bulkalar, çatır ötmek ve qoqulı qurabiyeler mında çıqqan mahsulatnı aman-aman Qırımnıñ episi büyük şeerlerine yollaylar. Teşkilâtnıñ inkişafı ve populârizatsiya olmasına cumhuriyet akimiyeti de qol tuta. Qanunnen bağlı balaban, ciddiy ve davalı suallerde o yardım ete, tecribesi ve itibarınen er vaqıt qol tuta. Kollektiv zamanğa ayaq uydura. Meselâ, soñki devir tehnikasına ihtiyac olğan ciddiy teklifler bar. İstisalnıñ modernizatsiya boyunca olğan meselelerni Rusiyeniñ Devlet Duma mebusı ve Yedinaya Rossiya firqasından evelden rey berüvniñ iştirakçisi Mihail Şeremet diñledi. Böyle praymeriz keçirgen yekâne firqa, çünki o halqnıñ fikirinen meraqlana. Reqabetlik pek yüksek, bir yerge 11 adam. Kerçekten de, yaşlar pek çoq, olar episi aqıllı, bazı yerde atta, ters gençler de bar. Evelden rey berüvlerni keçirmek müim meseledir. O, saylav kampaniyasını başlamadan evel adamlarnen dialog qurmağa yardım ete. Ondan da başqa, namzetler saylavcılarnı meraqlandırğan er bir sualni bilip, onı araştırmaq kerek. Yigirmi dörtünci mayıstan 30 mayısqa qadar rey berüv internet boyunca keçecek. Gosuslugi saytında qayd olunmağa mümkün. 30 mayıs künü ise Qırım boyunca rey berüv noqtaları açıq olacaq, anda alışqan şekilde er bir. istekli kelip, saylavlarğa qoşula bile. İştirakçilerniñ registratsiyası endi yekünlendi. Qırımda Yedinaya Rossiya firqasından Devlet Duma mebuslığına namzet olmağa istegenler cedvelinde 69 adam bar. Saylavlar 19 sentâbr künü keçirilecek. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Vitaliy Golubev, Millet içün. Yarım yıl içinde yarımadamızda 360 gaz ağı işke tüşürildi. Qırım sakinleriniñ evlerinde gaz ağlarınıñ baqılması ve tehnik tamiratı 13 fayızğa tezleşti. Böyle neticelerge Krımgazseti Производительность truda adlı milliy leyha sayesinde yetti. Bu yönelişte daa nasıl işler yapılacağı aqta Sabina Deniyeva bile. Sarı qırmızı maşna evge yaqın kele. Bu Krımgazseti idaresiniñ maşnası. Merabalar, Aqmescit idaresi. Mütehassıslar Aqmescit rayonınıñ Davıdovka köyünde yaşağan Anastasiya Maydaneviçniñ evindeki gaz aletlerini tehnik hızmetini yapmağa keldiler. Sağ oluñız, hızmet kösterüv seviyesi bayağı yüksek, men pek memnünim, yahşı ballar. Hadimler gaz aletlerini sınap baqalar. Bozğunlıqlar olsa, olarnıñ birinci alâmetlerini vaqtında tapmaq kerek. Amma bugün er şey yahşı. Gaz qaçuvı yoq. Gaz cihazları yahşı alda. Ocaq yahşı çeke. Pencere avalana. Gaznen qullanmağa mümkün, telükesiz. Problema yoq. Telükesiz ve qazasız gaz berilmesi, mütehassıslarnıñ esas vazifesi. Keçken seneden berli teşkilât Povışeniye производительности truda adlı milliy leyhada iştirak ete. Ştatta üç biñden ziyade adam çalışa. Soñki altı ay içinde Krımgazseti tehnik hızmetleriniñ kösterilmesini 13% arttırdı. Как должно быть? Nasıl olmaq kerek? Yani vazifeni aldıñ, becerdiñ ve yapqan işiñ aqta ayttıñ. Böyle etip mesüliyetlik sisteması tizile. Mına bizde, meselâ, o, keçken seneniñ avgust ayından berli müsbet neticeler berdi. Milliy leyha çerçivesinde mütehassıslar ihtisaslarını arttırdılar ve iş maşinalarını modernizatsiya ettiler. Был выбран Tsikl saylağan edi, bu evler yanındaki territoriyalarda hızmet etmek. Bu tsiklada biz ketişatnıñ qısqaruvını köremiz. Bir usta endi altı degil de, doquz muracaat boyunca çalışa bile. Bu işlerniñ episi Также мы понимаем, optimizatsiya что э, keçirilgeni доход içün предприятия от olğandır. этого İdare yuqarıda aytıp keçilgen leyhada endi eki buçuq seneden berli iştirak etmege devam ete. Krımgazseti Производительность truda adlı milliy leyhada iştirak etken idarelerden birincisi. Keçken sene devamında 600 biñden ziyade evge gaz keçirildi. Milliy leyha sayesinde kösterilgen hızmetlerniñ sayısı da arttı ve şikâyetler azlaştı. Sabina Deniyeva, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Halqara köpürler Qırımğa Almaniyadan soñ vaqıtlarındaki eñ balaban eyyet keldi. Sport yarışları, ekskursiya ve resmiy olmağan subetler. Yarımadada endi 10 vekil buluna, daa 15-i bazar ertesine kelecek. Tafsilâtlarnı Elmaz Ablâkimova bile. Almaniyadan Qırımğa halqara aveskâr hokkey oyunı boyunca Dostluq kubogı iştirakçileri keldiler. Bugün olarnı Cumhuriyet Devlet Şurasında qabul ettiler. Hokkey boyunca turnir cuma aqşamı başlap, mayısnıñ soñunda qadar devam etecek. Onda FRG, Tataristandan, Çelâbinsk vilâyetinden kelgen ve Qırım taqımları iştirak etecekler. Sportçular Rusiye vatandaşlığını qabul etme meselesinen de meraqlandılar. Ondan da başqa musafirlerge kontslager Krasnıy abidesi boyunca ekskursiya keçirildi. Anda olar Ulu Vatan cenki vaqıtında vefat etkenlerniñ hatırasını añdılar ve abidege çiçekler qoydılar. Er kesniñ musafirhanede qalmağa ve raatlanmağa imkânı bar edi. Amma istemediler, mında kelip hatıra añmağa istediler. Epimiz böyle adiselerge ürmetnen baqamız, amma nasıl etip yüz bergenini añlamaymız. Yarın Almaniyadan kelgen aveskâr sportçular qırımlılarnen dostluq matçını oynamağa planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova ve Asan İbragimov, Millet içün Aqmescit rayonı. Qırımnıñ ğarbiy tarafı kurort mevsimine faal azırlana. Aqmeçit rayonınıñ Yarılğaç köyünde endi 12 kayt mektebi çalışa. Aqmeçitniñ merkeziy plâjını da abadanlaştıralar. Anda urba deñiştirmege yer ve talda içün saçaqlar yerleştireler. Qara deñizniñ yalısından bizim levhamız. Yarılğaçta er vaqıt ruzgârlı ava. Mında tek küneşlenmek içün degil de, raatlanmaqlarını aktiv ve sport dalğasında keçirmege de keleler. Keytsörfing mevsimi birinci mayısta başlap, birinci oktâbrde yekünlene. Suv üstünde birden yüzge yaqın sportçı olması mümkün. Birinciden, mında daima rüzgârlı ava olğanı yahşı, şeer plâjları yoq, olar içün biz telüke yaratamız, onıñ içün bütün ekstremal sport çeşitleri qasabadan tış çıqarıldı. Aqmeçit rayon memuriyeti bütün plâj qullanıcılarınıñ episinen añlaşmalar imzaladı. Çünki bütün mesüliyet Rospotrebnadzornıñ talaplarını yerine ketirmek olarnıñ boynundadır. Biz musafirlerimizniñ raatlığı telükesiz, komfort ve unutılmaz olması içün er şey yapamız, keçken sene de çoq adam kelgen edi. Lüdmila Derâbina musafir eviniñ saibesi. Onda 35 komfort oda ve 100 dane yataq yeri bar. Mında yılda bir kere Mati diti adlı programma boyunca Tümen vilâyetinden mektep talebeleri raatlana. Bizde sabaları sağlıq berici gimnastika keçirile, şifalı tuz odası bar, er vaqıt ekim çalışa, animatsiyalar keçiremiz, sağlıqlı aşlar aşatamız. Bahşış tükânçıqları, beyaz qum, er vaqıt temiz ve büllür kibi suv. Bu ise Aqmeçetniñ merkeziy plâjı. Zinaida Radaykina doquz yıldan berli mında Mordoviyadan kelip, ailesinen ratlana. Qırımnı bütün dünya turistleriniñ çekici noqtası kibi saya. Plâjlar pek güzel, temiz ve dülber, er şey beş baalıq. Mında kurort mevsimine olğan azırlıq eñ qızğın vaqtında. Urba deñiştirme yerleri ve talda Saçaqları aman-aman azır. Musafirhanelerni de tertipke ketireler. Biz endi bir çoq kereler restoran ve musafirhanelerniñ başlarınen körüştik, laf ettik. Neler yapılacağı belgilendi, bu müessiseler nasıl hızmetler kösterecegi laf etildi. Rayonda kurort mevsiminiñ açılışı yigirmi sekizinci mayısqa belgilengen. Musafirlerniñ birinci dalğası on beşinci iyünge, maksimal kelmeleri ise iyül ayına beklenile. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmeçit rayonı. Aqmescit rayonınıñ Borançı Qıta köyünde birinci universal sportiv meydançığı açtılar. Onı Kompleksnoye razvitiye selskih territoriy adlı programma çerçivesinde qurdılar. Bu işlerge eki million rublege yaqın para ayırıldı. Tantanalı açılışta Lenuza Börseitova bulundı. Bugünden başlap Aqmescit rayonınıñ Borançı Qıtay köyündeki sportiv ayat sabadan aqşamğace qaynacaq, mında çoqfuntsional meydançıqnı açalar. Aydı, balalar, başlaymız! Bir daqqa keçke qalmayıp, genç sportçılar meydançıqta öz yerlerini alalar. Endi olarğa futbol, voleybol ve basketbol oynamağa yerleri bar. Açılış tedbirine torunlarınen birlikte Elvira İzmaylova da keldi. Bu bizim birinci meydançığımız. Endi er vaqıt torunlarımnen kelecem. Men pek begendim. Mında er şey yahşı. Meydançıq Kompleksnoye razvitiye selskih territoriy adlı programma çerçivesinde quruldı. Masraf etilgen paranıñ miqdarı eki million rublege yetti. Qırımda bu programma 2015 senesinden berli çalışa. Anda özüniñ leyhalarınen er bir köy iştirak etip, böyle meydançıqlarnıñ qurucılığına aqça ala bile. Biz vesiqalarnı qabul etip başladıq degen ilânımızdan soñ, köy memuriyetiniñ başı ariza yaza. Bu leyhalarda eñ meraqlısı, yerli sakinlerniñ iştirak etkenidir. Yani sakinlerden cıyılğan bir faal gruppa köyniñ başına meydançıq qurucılığı teklifinen çıqa. Böyle istekliler er vaqıt çoq ola. Beş yıl içinde Aqmescit rayonında 65 leyha amelge keçirildi, oña 47 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Yaqınlarda biz mında modul tibbiyet noqtasını açacamız. Bu işlerniñ episi bizge köylerimizniñ şeklini deñiştirmege yardım ete, em içtimaiy, em naqliyat, em müendislik ağlarınıñ qurucılığına ait. Köy territoriyalarınıñ kompleks inkişafı boyunca programmalar köylülerge şeer sakinlerinde olğan oñaytlı yaşayış tarzını ketirmege yardım ete. Umumen cumhuriyette birinci iyülge qadar böyle leyhalarnıñ yigirmi altısı yerine ketirilecek, olardan altısı Aqmescit rayonında amelge kirsetilecek. Lenuza Börseitova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Motornıñ gürültisi ve adrenalin Qırımda sürat çempionatından ögüne idman yarışı keçirildi. İştirakçiler özlerini nasıl köstergenini ve birincilik ne vaqıt başlanacağını Davut Çahalov bile. İdman yarışlarını uçuv-qonuv yolağında keçirdiler. Özüni sürat qoşusında sınap bağmağa istegenlerniñ sayısı çoq. Registratsiya bitmesinden eki saat evelsi iştirakçiler sayısı yigirmiden ziyade. Artöm Sıtnik VAZ 2106, halq arasında şestörka kibi belli maşnanıñ dümeni başında otura. O bir yarışnı qaçırmay. Yarışlarda 2009 senesinden berli iştirak etem. Ya maşnañız ne qadar küçlü? Soñki ölçevlerde 544 at quveti köstergen edi. Drag-reysing vaqtında eki maşna biri-birinen yarışa. Mında em yerli, em ecnebiy maşnalar iştirak etmesi mümkün. İdmanlarnıñ keçirme tarzı çempionatqa pek oşay. Elbette, ğalebe finişke birinci kelgenniñki ola. Участники приедут тоже по тому же. İştirakçiler maşnalarını çempionatta keçilecek yolaq boyu aydadılar. Adiy sözlernen aytsaq, turbinalarnı teşkerdiler. İştirak eterler, keyf alırlar ve maşnalarını azırlarlar. Aydavcılar, dümen başında ve yarışlardaki stajlarına baqmadan, starttan evel qoşunıñ inceliklerini laf eteler, qaidelerni, yarış hususiyetlerini tekrarlaylar ve telükesizlik boyunca instruktaj keçeler. Endi qoşucılar startqa azır. Maşna, motor ve köpçek sesleri starttan daa uzaq yerlerde eşitile. Soñki qoşu yekünlendi. Yarış 26 iyünde başlaycaq. Yılnıñ soñuna qadar ise böyle daa çempionat keçirilecek. Davut Çakalov, Said Lilâyev, Millet içün, Qurman rayonı. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar.